Tere taas, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan erinevate võimaluste vaatamist, kuidas tudeng saab Moodle'i vahendusel kodutöö esitada ja kuidas meie kui õppejõud saame talle anda tagasisidet ja seejärel ka hinnata kodutööd. Varasemalt olen näidanud PDF-i vormingus kodutöö esitamist, nüüd vaatan võib-olla universaalsemat viisi, kus kodutöö esitamine käib lihtsalt ühe faili üleslaadimisena, meie õppejõuna laadime selle faili enda arvutisse, seejärel vaatame, kontrollime ja anname Moodle'i vahendusel tagasisidet. Jällegi olen eelnevalt selle ülesande siin Moodle'is defineerinud ja kui ma teen selle ka kliki, siis kindlasti tasub alati sissejuhatavasse osasse panna, kuidas selle konkreetse kodutöö esitamine peaks käima, mis on need eeldused, ootused, õppejõu poolt ja võib-olla ka paar sõna, kuidas neid kodutöid hinnatakse, mis muidugi on märgitud ka lainud ainekavas, hindamiskriteeriumis, õppijuhises, millist varianti me siis parasjagu kasutame. Seega lähen ma nüüd tudengi vaatesse ja teen antud kontekstis ühe uue esituse, mida õppejõud saab seejärel kontrollida ja sellele ka tagasisidet anda. Hetkel olen siis tudengi vaates, näen paremas nurgas ka üliõpilane Julius, ja klikin laadi üles fail või failide komplekt ühe failina. Seejärel ma tudengina veendun, mis siia kirjutatud on, kuidas seda esitust peaks tegema. Klikin lisa esitatav töö. Mul on seekord antud võimalus, et ma saan laadida faili, aga lisada ka veebipõhine tekst. See on ülesande seadistamise juures teostatav. Õppeju poolt siis, millised kastid on parasjagu esitamise hetkel saadava. Hetkel ma keskendun enne kõike failide esituskastile. Ja taas tudengina valin ma välja faili, mille soovin hindamisele esitada. Olgu selleks taas PDF, ehkki antud juhul ma võin siia laadida ka näiteks kokkupakitud failid, mille sees on siis mitu erinevat faili. Me saame õppejõuna defineerida, mitu faili korraga saab siia kasti panna. Ja saame ka öelda, et juhul kui neid on näiteks 5 või 10 tükki, et siis sellisel juhul tuleks need failid kokku pakkida. No, kokku pakkimine, arhiveerimine, see tegelikult aitab ka andmemahtu kokku hoida, kui me neid faile hakkame siis õppejõuna alla laadima. Aga võtan taas siit selle PDF-i, tirin selle vastavasse kasti. Saan tudengina kirjutada veebipõhisesse kasti siis ka mingi lisainfo, aga vaatame seda edaspidi. Ja saan seejärel salvestada muudatused ning klikkida taas esita ülesande vastus. Jätka. Nüüd on minu kodutöö hindamisele esitatud, seega tudengina jään ma nüüd ootama, millal õppejõud annab mulle tagasisidet. Seega lähen ma nüüd taas õppejõu vaatesse. Õppejõuna mulle tuleb teavitus, et see või teine tudeng on mulle esitanud kodutöö ja lähtuvalt siis, mida ma olen välja lubanud, ma kontrollin seda kodutööd vastava aja jooksul. Ka hetkel näen, et minu postkasti on tulnud e-kiri, et üliõpilane Julius on kodutöö esitanud ja saaksin siit liikuda otse ka Moodle'isse. Aga kuna ma nagu nii Moodle'is olen, siis ma lähtun hetkel sellest vaatest, lähen selle konkreetse kodutöö juurde, kus ma soovin tagasisidet anda, näen, et kokku on osalejad üks ja esitatud on üks kodutöö ning vajab hindamist üks kodutöö. Klikin kuva kõik esitatud tööd ja tõepoolest mul on vaja hinnata ühte kodutööd. Kuna siin ei ole mul aktiveeritud nüüd seda integreeritud PDF-i vaatamist, kuna see on üldisem näide ja selleks failiks võib olla ka mis tahes muu fail, eesmärgiga, et õppejõuna ma kõigepealt laadin selle faili alla, klikin sellel PDF-il ja salvestan selle näiteks endal hetkel desktopi peale ja võib-olla õppejõuna jagan need esitud kodutööd ka üliõpilase nime järgi kaustadesse, et hiljem oleks lihtsam. Nüüd, kus see fail on alla laaditud, veel kord ükskõik, mis tüüpi failiga siis tegemist on, ma avan selle faili nüüd enda arvutis juba vastava vahendiga, seejärel teostan kontrolli, et seda teist või kolmandat on vaja parandada ja juhul kui tudengil on võimalus parandada, siis kohe hindamise juurde ei lähe. Siin ma võiksin kasutada samamoodi näiteks selle vastava tarkvara võimalusi, et kuskile kommentaare lisada. Näiteks tekitan siia kommentaari, joonisele peab olema viidatud ka teksti sees. Ja sellisel juhul ma saadan sellega tudengile tagasi just selle sama PDF-failina. Alternatiiv on see, et ma võin selle asja visualiseerida viisil, et näiteks kasutan ekraani tõmmist,
ekraanipildi tegemise töövahendit, võib-olla lõikan siit mingi tüki välja ja tahan siis rõhutada, et näiteks sellele peab olema ka viide. Ja võib-olla ta võiks eemaldada selle allikast pärineva suure pealkirja ja jätab alles ainult enda pealkirja, kus siis on loomulikult ka viide. Ma salvestan selle pildi kui kommentaari ka enda arvutisse jällegi. See on siis pildi fail veel kord. Salvestan, panen selle pildi akne kinni, panen ka selle PDF-i kinni ja soovin salvestada. Ja nüüd õppejõuna ma klikin sellel hinda nupul, panen siis tähele, et nüüd mul hetkel siin seda PDF-i vaadet ei ole. On selline kitsam ja võib-olla natukene ka mugavam vaade. Saan kohe asuda kommentaari kirjutamise juurde. Taas ma eelistan kasutada seda, et ma panen ka kuupäevasi eraldi, kirjutan, et kommentaarid esitatud PDF-failis, lisaks toodud ka üks ekraanipilt, mis näitab, mida korrigeerida. Seega ma annan talle võimaluse töö parandamiseks ja ma olen aktiveerinud selle ülesande tüübi juures, et ma saan õppejõuna nüüd tagasi side faile panna. On siis selleks see sama PDF, kuhu ma tegin märkused, või hoopis näiteks need ekraanipildid. No üldjuhul võib-olla topet ei ole vaja panna, aga võimalus on seega. Kõigepealt ma võtan selle faili ja lohistan selle siia aknasse ja lisaks siis ka tolle pildi, mis on ka tagasiside jaoks oluline. Nii et pilt ja PDF, veel kord ilmselt mõlemat ei oleks vaja, aga näidata, et tagasi sinna saab anda nii selle sama faili, mida me kontrollisime koos kommentaaridega, või teha ekraanipilt, mis mõnel juhul isegi võib olla kiirem, et juhtida lihtsalt tähelepanu, sest teksti kirjutamine ja siin selgitamine, mis võib parandamist vajada, võib olla üsna siukene tüütu. Ja pannes juurde sellise visuaalse materjali teeb asja nagu lihtsamaks. Nüüd ma klikin salvesta muudatused. Okei, lähen jällegi kodutööde esitamise lehele tagasi, kuva kõik esitud tööd. Ja selleks, et tudeng saab nüüd selle uue parandatud versiooni üles laadida, ma teen selle esituse tema jaoks lahti, määra esitud töö mustandiks. Ja seejärel jällegi lähen nüüd tudengi vaatesse. Tudengi vaates, tudengi postkastis olles, ma näen, et õppejõud on annud mulle tagasisidet. Aha, selge, lähen vaatan, mis see tagasiside on ja mis vajab parandamist. Ma lähtun jällegi sellest, et ma alustan kursuse avalehelt, klikin siin fail või failide komplekt ja näen ka siin all osas seda tagasiside kommentaari, et kommentaarid esitud PDF-failis, lisaks toodud ka üks ekraanipilt, mis näitab, mida korrigeerida. Ja tulengina ma saan siis vaadata seda pilti, laadin selle alla, vaatan, aha, et seda on vaja parandada, nii siin see pilt on, tulengina näen, aha, seda kollast osa ma siin lahti teha ei saa, seda ma näen PDF-is, aga kindlasti mulle kui tudengile on sellest rohkem abi, et millele on tähelepanu juhitud, mis vajab korrigeerimist. Ja seega ei jää muud üle, kui need parandused sisse viia ja uuesti töö esitada. Seega võtan siit muuda esitatud tööd, võtan siit kustuta eelmise versioon, valin uue faili, mida ma olen tudengina parandanud ja tudengina lisan ka kommentaarid. Parandused tehtud vastavalt soovitustele. Klikin salvesta muudatused ja kindlasti tudengina ei tohi ära unustada, et ma pean selle parandatud töö nüüd ka mustandi seisusest esitama. Esita ülesande vastus, jätka ja nüüd on töö taas esitatud. Seega lähen jälle õppejõuvaatesse. Õppejõuvaates võin teha siin ka kiirelt värskenduse. Näen, et üliõpilane Julius on mulle esitanud kodutöö. Saan jällegi selle kodutöö alla laadida, tehes sellel PDF-il kliki ja laadin alla näiteks selle konkreetse tudengiga seotud alamkausta ning seejärel muidugi õppejõuna vaatan selle kodutööga üle, et kas need soovitatud parandused on ka sisse viidud. Ja mulle kui õppejõule tegelikult on ka väga mugav vaadata, mida ma siis selle konkreetse kodutöö juures soovitasin. Näiteks kui ma lähen siin nüüd uuesti hinda nupuga hindamise vaatesse ja olles alla laadinud vastava faili, ma näen võib-olla millele nüüd tähelepanu rohkem pöörata, mida ma olen eelnevalt kommenteerinud ja seejärel ka kontrollin, aha, et kas need on nüüd parandatud või mitte. Panen seejärel siia võib-olla uue kuupäeva, lähtuvalt sellest, mida ja kui pika aja tagant ma olen lubanud kontrollida ja seejärel ka kommentaari arvestatud. Ja kui see kodutöö annab punkte, siis lähtuvalt hindamiskriteeriumitest lisan ma punktisumma või näiteks märkme, kui see on arvestatud.
ehk siis sellisel juhul oleks siin võimalik valida arvestatud, mitte arvestatud. Ja need kommentaarid jäävad siis meil selle konkreetse kodutöö ja tudengi juures alles. Hiljem on võimalik see kõik alla laadida ühe lihtsa Exceli failina ja jääb mul väga hästi õppejõuna selline ajalugu, kuidas mingid kodutööd on sooritatud, millised on olnud need põhi võibolla probleemid, vasturääkivused, mida on vaja korrigeerida. Selläbi saan koostada võibolla edaspidi ka paremaid juhendeid. Igal juhul õppejõuna ma teostan hindamise. Siin on nüüd tõesti valik, et kas ma need pildid, lisakommentaarid kustutan. Las nad jäävad ajaloo mõttes, kuna punkti summa on siin välja kirjutatud. Salvesta muudatused. Okei, lähen taas jällegi ülesannete avalehele. Lihtsalt näidata, et tõepoolest see kodutöö on nüüd hinnatud. Et mitte, et ma peaks siia otseselt minema, aga igaks juhuks tavaliselt ma seda ise teen. Et tõepoolest hinne on välja kirjutatud ja siin on ka märge hinnatud. Nii et tudeng jällegi saab taas ka e-kirja, et tema kodutöö on nüüd hinnatud. Ta saab liikuda jällegi Moodle'isse. Hetkel ma lihtsalt värskendasin ja näeb siis tagasi sidena, kui palju punkte või arvestatud, mitte arvestatud ja näeb ka seda ajalugu ja võibolla siis ka varasemaid märkuseid pilte. Nii et antud näide käsitles, kuidas toimub kodutöö esitamine mis tahes faili kujul, mida siis õppejõud avab enda arvutis, eelnevalt olles selle alla laadinud, kommenteerib sellesse faili või teeb näiteks ekraani pildi ja seejärel saadab selle tudengile tagasi koos kommentaariga, mida siis parandada või siis mille baasil on hindamine teostatud, näiteks loetledes üles need võibolla vead, puudused ja lähtuvalt sellest märkida ära siis ka lõplik punkti summa. Sellega oleme edukalt vaadanud, kuidas toimub faili esitamisel baseeruv individuaalne tagasiside ja viisil, et meile jääb sellest ka märk järgi õppejõuna, et saame seda edaspidi kasutada enda e-toe e-kursuse arendamisel.